Hugh, croeso rofal. Diolch yn fawr. Newyddion mawr i ni, i'r clwb heno. Ti'n excited? Ond o tad, clwb mwyaf yn y gymryd efo'r cefnogwyr gorau i fi, so yn hapus iawn. Dwi'n siŵr adag yma neithiwr, ac ti'n syniad sa'ch chi yma heno rheolwr newydd cofis. Na tad, ond dwi'n siarad i Urds anyway, mae'n boi iawn a neis i dod i gweithio hefo fo. Ac gobeithio bod yn llwyddiannus i'r blwyddyn yma. A mae'r timing wedi bod yn gret i ni, ond o? Mae'n gweithio allan i chdi a ni. Do tad, mae amser fi symud ymlaen rwan a challenge newydd ac does na ddim byd mwy na dod fama ac edrych ymlaen ati a gweithio efo pawb yma. Da ni dechrau nebyn tîm chdi dros y blynyddoedd do. Da ni gen i ddau wins a di colli ni ddau fyd. Ond bod tro ti wedi bod yn erbyn ni do. So sut fydd o'n teimlo i fod hefo'r cofis ac efo'r cofio am i wan? Ie, wel, briliant. Dwi ddim yn cael stick yn nhw ddim mwy ac gobeithio anyway, ond na, maen nhw'n newid gemau chi a newid gemau ni rwan. Ac dwi eisiau nhw dal i dod tu ôl i ni. Does ddim lot yn mynd i newid a fi'n dod i fewn just i gweithio hefo pawb sy'n yma ac gobeithio mynd cam gwell blwyddyn yma na be ydych chi'n gwneud blwyddyn diwethaf. Nes ti sôn am Sean Ydlig yna. Faint ti'n nabod o? Sut fath o berthynas gen ti efo Ed? Ed yn boi iawn, sti. Dwi wedi nabod ers rhwng bychan. Dwi wedi cael ei frawd o pan oedd yn Wrexham yn coachio fo hefyd. So, dwi'n nabod am blynyddoedd. Dyn ni wedi siarad efo'n gilydd amdan pêl-droed. Ar ôl gemell ni wedi colli a gemell ni wedi enni. So, na, dwi'n cael ymlaen efo'n dda ac gobeithio symud ymlaen rwan efo'n gilydd. A beth am y chwaraewyr? Faint o'r chwaraewyr ti'n nabod a pwy sy'n edrych ymlaen i lincio fyny efo hynny dda? Wel, Gareth Edwards yn ein capten i fi, capten i tîm fi fewn Ewrop, so neis i gweld fo, neis i gael neges gyda fo, hwyrach ymlaen dwi'n meddwl, ond lot o quality, mae Darren Bach yn chwaraewr ffantastig. Cofi Messi? Ie, neu'r Messi cofi dwi wedi clywed hefyd, ond na, mae'n boi briliant, mae'n draed o'n wych. Mae'n lot o chwaraewyr dda, Leo Smith yna hefyd, fi edrych ar Leo pan oedd yn Wrexham, ti'n gael ar draws i'r derwyddon, so mae'n lot o quality yna, mae'n y boys ifanc yna hefyd, ac fel ti'n dweud, ti'n gael y boys lleol ac ifanc i fewn i'r tîm yma. Ac yn symud ymlaen, beth ti'n disgwyl o'r swydd a lle ti'n meddwl fydda ni mynd ymlaen? Gobeithio yn Ewrop. A cael y cofi am i'n dod efo ni, ond na, beth bwysig ydy just dal ati, ddim newid gormod beth yma gwbl, a just gael chwaraewyr a pawb i credu be medryn nhw tua cael. Dwi wedi bod yn llwyddiannus sy'n mynd i Ewrop o blaen efo tîm eraill, ac gobeithio dwi'n neud efo'r tîm yma rwan. Sut ti'n meddwl o mynd i Ewrop? Sut ti'n meddwl o? Mae'n ffantastig, a fi'n neud o tro cyntaf pan fi yn y derwyddon pan ni'n gymryd is. Ac dwi wedi neud o, a fe derwyddon a dwi wedi bod efo Bala, a fi ddim mynd efo Bala, ond fi'n llwyddiannus efo Bala mynd. Mae'n teimlad gwych, ac pobl ar y bwrdd sydd ddim yn cael i dalu a pethau fel yna, mae'n gwych i nhw ar cefnogwyr o bob beth, ond fel chwaraewr a rheolwr, mae'n special yn troi fyny yn yr airport na, pobl yn meddwl pwy di hein yma, gobeithio mae'r cofi am i'n mynd efo ni fan hyn. Ac fel ti'n gwybod, mae'r clwb efo polisi ysblynyddoedd rwan o rhoi cyfle i'r hogio gorau lleol. Mae'r tîm, yr rhan mwyaf o'r tîm yn hogio o'r ardal. Dydy hwnna'r polisi ni wedi'n gallu gweithio efo a ti'n dechrau ymlaen i weithio fewn yn? Ond y tad, a boi sy'n siarad Cymraeg, a fi ti aseinio pobl John Owen a pob beth pan fi a James Davies pan fi yn y derwydd o'n i gael tîm y pobl sy'n siarad Cymraeg sy'n mynd gweithio pethau. Ond ie, bydd o'n neis i wneud hwnna. Mae'n challenge newydd, fel ti dweud, yn Wrexham, dyn ni reit ar y bod, mae gen i lot o scousers a pethau'n dod y draws, so bydd hwn dipyn bach o wahanol, fel ti dweud, mynd i'r ddau ati allan, ond mae'n bwysig rwan bod ni'n cadw a rhoi ateb i'r bois bach ma, bois ifanc a gen nhw chwarae fan y cofi am i a bethau. Ateb i fel rhyw, hwnna ydy beth bwysig rili. Ac yn ola de, sgyn ti nigas i'r cofi am i? Oes tad, byddai ddim yn efo'r siwts ne, byddai mewn y tracksuit efo chi gyd ac mwynhau gobeithio fydd ni'n ennill de bois. Gres. Diolch yn fawr i chdi. Diolch yn fawr i chi gyd.